Ech muss et zouginn, den Hierscht ass meng absolut Liblingssaison. Haaptsächlech well et da sou vill schéint Hierschtuebst gëtt. Vun all méiglechen Äppel a Bieren bis hin zu Drauwen a Quetschen, 't ass alles derbäi. Ech maachen elo eng Taart, déi sech mat villen Zorten Uebst zoubereede léisst an ech gräifen haut no de Quetschen. Fir meng Galette brauch ech Quetschen, Botter, Zocker, Miel an Eeër fir den Deeg an Nëss fir de Frangipane. Den Deeg vu menger Galette ass wierklech mäin absolute Liblingsdeeg an ech benotzen dee fir alleguerte meng Taarten. An am einfachsten geet et an der Kichemaschinn, mee dir kéint et natierlech och mat den Hänn maachen. Als alleréischt brauche mer mol 250 Gramm Miel. An dobäi kënnt dann 125 Gramm kale Botter. An och nach 60 Gramm Pudderzocker. An de Pudderzocker, deen ass jo sou richteg reng an dat mécht dono, dass deen Deeg hei sou richteg schéi glat gëtt. An kënnt och nach eng kleng Pouz Salz derbäi an da kann ech dat Ganzt schonn zu renge Grimmele mixen. A lo kënnt nach en Ee derbäi an e bëssi Waasser fir den Deeg dono ze bannen. A lo feelt nëmmen nach eppes klenges fir de Goût, an zwar Zitrounesesten. An ech hunn dat heite fuerchtbar gären am Deeg, mee dir kéint awer och amplaz zum Beispill Vanill als Goût dra maachen. An da kann dat Ganzt lo zu engem Deeg gemixt ginn. An den Deeg, deen ass lo nach ganz mëll. Dee formen ech lo zu enger Scheif an da kann en eng Stonn an de Frigo kommen, fir dass e méi fest gëtt. Während den Deeg am Frigo ass, maachen ech nach e Frangipane fir ënnert d'Uebst. An normalerweis gëtt e Frangipane mat Mandele gemaach, dat ass eng Zort vu Marzipan. Mee ech maachen et haut mat enger méi regionaler Noss, an zwar der Walnoss. An déi brauch ech a Pudderform an dowéinst hacken ech déi lo mol als éischt kleng. An déi kommen da lo an eng Schossel mat all mengen aneren Ingredienten. Als éischt mol e bësse mëlle Botter. An deen tripsen ech lo mol fir d'éischt, fir dass e wierklech gutt mëll gëtt a sech mat den Nëss vermëscht. An da kënnt nach e bëssen Zocker derbäi. An eng Pouz Kanéil, well ech dat esou gär hunn. An et kënnt och nach e bëssi Miel derbäi, well dono mam Ee gëtt et soss ze flësseg. A wann dat bis gutt zesumme komm ass, da kënnt nach en Ee derbäi. An dat kann dann och nach fir eng hallef Stonn an de Frigo goen. Sou, a lo komme mer endlech un d'Uebst, u meng gutt Quetschen. An fir déi ze schneiden hunn ech e mega coolen Vintage Apparat, an zwar mäin Zack Zack. Dat ass eng ganz cool almoudesch Maschinnchen a verschiddener vun iech wäerten déi vläicht och nach doheem um Späicher erëmfannen. An dat ass wierklech mega praktesch, well ech huele meng Quetsch, ech stellen se an den Zack Zack an dann Zack Zack ass se prett. Zack Zack. D'Quetschesaison bei eis an der Regioun, déi ass eigentlech réischt am Oktober. An et kritt een der zwar schonn ab August ze kafen, mee dat sinn déi nei Zorten, déi méi fréi schonn zeideg ginn. Déi richteg al regional Quetschen, déi kommen also réischt wierklech, wann den Hierscht schonn déck am Gaang ass. Ok, dat ass gemaach, da kann ech elo mäin Deeg ausrullen. An eng Galette ass wierklech praktesch fir wann ee grad keng Taarteform zu Hand huet, well et kann een se einfach Freestyle man. An ech fannen et och sou schéin, well et dono sou rustikal ausgesäit. Sou, an éier elo de Rescht drop kënnt, hiewen ech mäin Deeg schonn op e Bakblech, well dono ass et onméiglech dat ze man. Et ass och net schlëmm, wann et e bësse méi grouss wéi de Bakblech ass, well dat gëtt jo dono nach eriwwer geklappt. An do kann dann elo mäi Frangipane drop kommen. An ech loosse ronderëm e Rand vun ongeféier 5 Zentimeter, well dat ass dono wou ech den Deeg wäert driwwer zréckklappen. An do kënnen da lo meng Quetschen an engem schéine Muster drop kommen. An déi Galette, déi kéint der natierlech och mat aneren Uebstzorte maachen, zum Beispill mat Äppel oder mat Bieren oder souguer mat Mirabellen. An d'Mirabelle ass jo wierklech eng absolut lokal Fruucht. Déi gëtt et wierklech nëmme bei eis an der Regioun. An zwar 70 Prozent vun der globaler Mirabelleproduktioun wiisst an der Lorraine. An si si sou stolz dodrobber bei eise franséischen Noperen, dass se all Joers zu Metz d'Fête de la Mirabelle feieren. An ech muss do onbedéngt mol eng Kéier hin. Sou, an dat Ganzt gesäit jo lo wéi eng Taart aus. Fir dass et eng Galette gëtt, muss ech lo mol de Rand nach ëmklappen. An als Final Touch besträichen ech de Rand nach elo mat bëssi Mëllech. An da kënnt nach e bëssi Zocker drop. An da ka meng Galette elo fir 40 Minutten bei 170 Grad Umluft an de Schäffche kommen. An ech zerwéieren se dono ëmmer gären mat engem gudde Flapp Schlagsahn. Gudden Appetit, bon appétit, guten Appetit!